Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand male malo tele Amerika manisi ta fole lalonangi, o mafuta mai ile mamalo Samoa. Le tai au manino, le tai au tutoa, le tai au matango fio le asolua, asolua mua iulai asofa lua afe lua tolu. Ua whaupopo le atua, le whaita ua whaio aso le soifua le mamalo le atunuu, sui sungai au ona tofia le atua iso se whata tapuai, mana yo lātou whaltua, ia me se fo ile, pa ia mawalunga i tupu mai e o le atunuu i tamaa matina mātua, pia fo ia le laveloa o Samoa uma, se ia o lava ia alo mawhanauvi ia le ali, whaaftai le ali ono le soifua tului, whaupopo ina pia le whaitaua o whaio aso le soifua le mamalo le atunuu, ia ai mese o le mahalosi ia wawa i mai, mwhai o na whaatino ai whiau, tiute mawhai vai pe o na masani ai, e whaafeilua ia tusungai au na tofia le atua iso se whatatapuai,
Me se fo ile fionga ia Patele Marcos Hazelman le taitai o le matanga luenga Katoliko Samoa i Parramatta. Lau susunga le whawhiangainga le Mount Samoa vi ingo le atua. Lau susunga Reverend e sau a sora viena le ana ma le whaletua ia upulasi. Lau susunga le toia ina le taitai o le ekalesia me totisi Samoa so whaatasi. Reverend Sione tau leota. Pasta visita felava ia mosa ma le whaletua ia vai tamasoali i. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae. Sunga le toi ina le ekalesia la mo sato e fuata ina. Reverend Tele tausanga. Ma le whaletua ia matau aina pino no tausanga. Sunga le whaawhiangainga. Reverend whaaumomo poleka ma le whaletua ia natia vai ua poleka. Sunga le toi ina. Pasta matai amika matai ma le whaletua ia Victoria. Pasta whaatini matulino si Samoa ma le whaletua. Pasta ia feta sekani ma le whaletua ia Susana. Pasta tauloli ma le whaletua ia Arieta. Reverend Awatama tawhai ono ma le whaletua ia Katenari. Pasta sa ngale tuila epa ma le whaletua ia Whai Upu. Le tina malolo manu malo ia Julia Moli. Pasta ainu umuli anga avi isawa inaya ma le whaletua ia Saipeti. Pa ia a inga matama. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la tau a inga ilitai. Ma le vaa whanoti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua. Ma le lau niu na sa helua. Le a fio whaatui to o whale ula lau na mtasi. Ma upu ia te ole motsa. Ta alofa lama. Maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo wha pelepele o Samoa. La na fionga tui a ana tui ma le ali whano. Ma le to a soa lau vi le lua ma lau masiofo. Fionga le taitai sili. Le taitai o le vaenga wha upwhai puipuia ia taua tangata Samoa. Le alo le mali e toa. Lau susunga tui la epa au e lua whatia lofa lupe soli ai na ioti ai ono. Dokta sa ilele mali ele ngoi ma le whaletua. Ai mei se o tupu mai e o le vaenga wha upwhai e puipuia. Ai a te taua tangata Samoa. Fionga le profesa. Dr. Afualo luanga lau whale tau loa manu bud sa lele ma le whaletua. Mei se o tupu mai e o le tautua Samoa. Le au sina si o tātou watunu uma le tāpua inga i le nei tae au maasa uma. Sunga ia tule e pawhai ai ma le whaletua ia maungamu. Talenga ia se umanu matamua whaali a ma le tausi ia sinta. Ia malo fo i le malanga manuia. Alofi po le patu ma le tausi ia Vienna. Vui Nicola Wofo ma le whaletua ia Molly. Good morning Molly. Na nai whaumui nā le ana le tupufia ma le whaletua ia Moananu. Miti Edwards Ailini Tipa Ropeti. Mr. Tina Matua ia telesia se kolasi tika to o tā alofa telesia. Au lele matapula se umano fereti funga so vale whaanama au. Tio inu ese Paula Bank. Good morning. Pea foi se Elina Aling na Hill. Elisabetta Maslin. Maria Akiau Sinalei Burton. Fionga ia tuala Maria Blakelock ta lofa tuala. Pepe si itia epa ngalua fisau foi e se tatamala. Mr. Ford tina matua ia maluroto matangi. Vaasili ifiti fulistia inu atele ili faso tau mamatau. Ngafo pula sa lua tele moos ma le tausi ia Susana. Le musu ma le le fionga ia le malu ma le faletua ia fafangu le ala misa. Le tamama tua ia tapua i le fau ma Pepa. Good morning Pepa. Felice tau tolo ma le faletua. Lau fili auro na whaingafa ma le faletua. E me se fo i le fionga ia lilo fotua manu ma le faletua ia Pepi Fretten. To anima pope ma le fionga ia whai ei non. Talo whanoa, papa ori i Paulo Ioane ma akenese. Momoi malo tani elu tito ma lua timu. Fetalenga ia Farani Swan ma Fiao Taito. Pupu i fatu elia tau ili ma Filipina. Le musunga uta Brown ma le tau si iatina. Pali i tele moangu tuti apuna olo tango ma le faletua. Whanaya upo le vavawai i ma wha amalu. Good morning. Mati malanga o Malta. Mamatua ia se iuli ali ilangolango. Fatia lofa povi ma le faletua ia se iuli. Fale ula fatia lofa. Sai pele kome ma ano fale. Silia la ei o kene mala. Faletua ia le Lovi Burgess. Ma tautia sa ngala apelu se asom Celestina. Tua pepe yo se fase tema ma koleti. Good morning. Sione haitang ma Eloisa Samoa ta lofa Eloisa. Tawetia ta fuasua maroini RJS. Stevie Upati Ross tuile tufunga. Fionga ia lolo matawama ma le faletua ia ngafa se fulu pa uli ului. Vaitovi Filemoni ma le faletua. Solomona,
Pea fo ia Vita Smith, good morning. Tupa i le vai lilingi mau mo nanu. Ma Marina tangaloa tase sa matai a male faletua. Falana i pupupani pasa fa apoi male faletua. Tau finga fui maono ma Diane. Tupa i fa salafa male tausi male ai ngali. Ia me sen maftanga komiti tu mama ia tio sa fa aton ni umata. Ta lofa mau salafa manuia ngaluengo le nei tai au. Atalina pati o le stawa heni au tanga baia. To a matayo ono sa itu whaanatu eti maulalo, Princess Langi Ayeng, Critel Matangi, mai se fo i Jacinta Vitaliano, ta lofa Jacinta, to e tu simati, sunga ia peni mai ane ta motunuu, Petronia Salele, veni kuva ma Anita Siliva, lewi i manfaltua ia Peta Salue, Fina Umoni, Muripola Mose, manfaltua ia Maria Ulai, fono i moana langa aia pele sauma le sunga ia kolisi, Leota male faletua to e sulusulu ngau ngā tau mati male faletua ia whaau mu elive. Lusi pa utalo se walunga male faletua ia mali umai. Tawa fesili amitua nai male faletua ia alisi. Namuna ulu e sera li whaau male faletua ia te umanu malaya. Peretiso moe vau. Me se fo ile sunga ia fale o tu mua vili. Anau ma lo lava le soifua manuia. Talenga ia le vave ma le tausi a Monica Pale Smith, whaavavau ma awai. Whaava good morning a wha Malau Brown, pa pia fo ia Vaya and Janet Langsui. Whanaya tia savalinga ma le whaletua, a matawhai a Vito Iosefo ma le whaletua. Moto sa ngele tohetu ma le whaletua ia Anastasia, tupuola anau ma Perenise. Me se fo sunga ia whanua fōu maulalo, turo maulalo, manuali ia sofa tau vau rivo tā, lo whapito ne, tau vau esekia la unu nei le vau tele wepi, me se fō ile tau si ia sita, ta titi mo kisi o ta piu wiva, whai ngafa miskei e neliko, ma le whaletua ia ana vau sa, lo fi posi a mo ape lua ma le tau si ia Rosita, ma ta whiora mo ta Hilton, leine lea ta tipi, e me se fo ili tina matua ia malia nive eti uli tawai ma le a inga whaumuina po wesi tangi lima matania. Talenga ia unungia vai luanga se upule ma futa mai Hawaii. Ma se le tapua inga le kalesia Katoriko Samoa e Ruti Hill. Fetalenga le fale fitu lio boli tufunga ma le tausi ia natia. Liu ngatari tau fale taulangi Robert Stewart tole a foa ma le tausi ia lominga. Se fo fetalenga ia ono fia na uma mana ia mana fionga ia sula Daisy male no fo alo good morning manuia fo inga duenga matiute faiva le ne yaso le tapua inga le sao ia tau manu pepe sopo ta fia mali itonga tuki male faletua ia peka paka tonga tuki tato fatalo fafaptoa ili fetalenga ia leat ia sa mau le atinga ngai ono soli te mali itimani sa mau male tausi male a inga li ia vi ia le atua le ne taia fo tatou aulia fia ilo na lofa malona ngalelei. Mai se fo ile mafuta mai el mamalo le atunu ui lungo penga te whailangi tai fo ile fia e vea nei por kalame ma wata wha solo ia wha manuia te lele atua le ne yaso le ma ua fo i o tau suafa e meisi lungo le apio fo linga le tustusi mai wha apia fo ile YouTube tustusi mai o le mamalo le atunu ia wha manuia te lele atua le ne yaso wha aftai fo ile tustusi mai tai fo i mo wha manuianga ia ai mai se fo i o tele o tau fina ngalo manaia ia e ono mauai fo i ni langona il pokalame nei. Tama Samoa, good morning, God bless, whaaftai. Me ni se Arieta tama pua whaaita, whaaftai le mafuta mai. O Felelene, whaaftai tele mafuta mai. Vinesa, Arieta tama pua whaaita, tailo whalava maotau vi ingo le atua. Blue Heart langolangoina le HRPP whaaftai tele. To o amatayo, good morning, ainu uma to le afoa manuia po kalame. Tapua inga e meise langolangoina o le HRPP e halai Blue Heart. Tio sa whaatonu ni umata, good morning, beautiful, ainu u. Pea le afionga e ato le afoa laina Blue Heart. Langolangoina le tātou HRPP. Oi, sorry. Le vaenga al komiti tu mama le ua vavi. Le ua vave le Maleifua mai. Ai me se foi tu si mat. Good morning ai no uma to le for Blue Heart. Langolangoina ne HRPP.
Heni welese ele leile ali. Ile nei tai au i o aso uma ele leile ali. Tai au matangofio le atua alofa i lausunga. Tai alofa i lausunga alfaltua ainu u la wafionga tole afoa. Sunga ia Mike malo le usu malo fo ile. Tautua ile aso male aso malo so i fua manuia male langi mama. Fa manuia le atua God bless alofa atu. Lionel Blue Heart. Langolangoina le HRPP fa pe fo ia. Anu ilangi read ma ana Blue Heart tele langolango le HRPP fa aftai tele le fionga ia tuala Maria Playclock morning beautiful tausala fa pelta pa fa sina tole foa sunga ia Mike male fionga le ata nol tesa manuia po kalame lo fatu ia o Lionel Blue Heart se lau pasene langolangoina tato Blue Heart ai me se fo se lau pasene o le lo fo le tua mo le fionga le fatua ia tuala Maria Playclock ma le ai ngali i whaatai fo i whaangengi o tanga mai so tātou watu nuu ia le rope wa taito taliule le tawhao ngā tuala Maria Playclock ale nei lava le ima walava se ava noa e wheiloa iai ia wha malulua ti a te oti nā ia ua e sila sila le pisi Williper Smith good morning Mount Samoa vi ingo le atua la wafionga tole foa la sunga ainu u fa pe fo i Mike la wafionga ata no te sa fa pe pa anga uma o lo fa longo mai ile nei tai au fo Maleifua mai o to uma fa ta lo fa fo ile tai sili Dr. Tule epasa ilele male HRPP and all the supporters vi ile atua o lo mawape o tole so i fua manuia ta lo fa lava se lau pasene langolangoina o le HRPP, ai meise o le tāpua inga, whaangia tanga vai so tātou watunuu o te tatonu foi o lo se lau pasene le alofa o le atua mo Williper Smith ma le ai ngā li iwi ele li. Wao lele Fetuli, Blue Heart, ai meise le tāpua inga ma lo whaaftai. Angela masoe so i fua manuia i lua fionga to le fua ainu Mike. Manuia po kalame nei tai au God bless ma futa mai melepone. Nancy Paul tai au manuia i lua fionga to le fol tau salan mota vi ingo le tua beautiful ilinga no ainu fa pe Mike ma lo lava tau tua tunu nei tai au fo manuia po kalame fa pe le malu le tai au God bless Lionel Blue Heart ia mesel tapo inga vi ia le ali i fa tai tele lava Nancy Paul ia manuia fo inne yaso se koe kuku mai lalo ni mea mo whai a wasko a kele o tātou nei tai au. Ia vi ia lea li. Manu matang. Malu whauta malelangi. Wa au malo, to malatai. Manuia o whaiva alo filima ile nei aso lo fionga ainu Lord bless, whaaftai tele se lau pasene langlango tātou HRPP vi ia lea li. O petai anai so i fua manuia, tātou pokalame nei tai au, lua leina tutu au le Blue Heart, e mei se fo i leina tutu ai lua se lau pasene langolango ino tātou HRPP vi ia lea li. Tai fo i le mafuta mai whaliwha, petai manuia fo i nei aso. Aso Avia Krantz, morning and good afternoon, my lord, so if manuia, ia pi fōlinga i mafuta mai aso i Amerika, ia vi ia lea tua whaaftai aso, Rina and Lucky, whaaftai na mafuta mai, Fred tupai unebasi, whaaftai mo whaamanuianga, Buffalo poe, my lord, so if manuia malelangi e mama, la wafionga tamaita i ole maota Samoa vi inga le tua, whaapea fōi le tapau whaasina tole a fōa, tina e ina ia e tai nane fo i le sunga ia Mike to ta lofa lava ua se au tato e mawal po kalame ona ua sui taimi o la tasifi ia whaftai mafuta mai Buffalo poe e on mesili lava maltaua ia o lo maua ngā luenga tau si also i fua maloloina ia e mes fo i lumana i o ahinga mai kālesia manu. Timu au waatito talofa and good morning my beautiful Mount Samoa vi ingo le tua family. Talofa fionga tausala, fionga tole foa,
whapea mai to le foa, manuia po kalame nei tai au fo walo fatele atu. Whaftai tele timu manuia lo waso. Jay fai lunga se me atu good morning Mount Samoa vi inga le tua le nei tai au fo. Le fio tau fionga lau sunga le tau sala in u. Fionga i tau pau whaasina to le foa whapea le fionga ili ata noa te sa oso Mike. Laina tutu a Blue Heart. Maleifua mai ai whanunga le nei tai au. Le nei tai au fo whaftai ai pea le alofa o le tua. Ilana puipuinga ia i tātou isi fo ilaina tu o Blue Heart. Manuia teleina le nei aso ma ona fuafuanga. Ai meise tātou pokalame ilaina tu o Blue Heart. Alofa tele atu God bless e lau pasene. Lango ina o le tātou HRPP. Ia e ala fo i isi ilaina tu o Blue Heart e tolu. Whangiangieta ngā vai isi tātou atunu u whaatai tele chei. Manuia fo i o lua masi o tina. Elisabetta Marceline ta alofa. So i fua manuia Mount Samoa vi ingo le atua. Manuia le pokalame o neia sa fo, manuia fo ia. Le wha moe o na i tātou tama. Na i tātou tama, ia papastui, ma le tātou hero ia le ala, i oe. Ia whaftai tele lava. Flint, lifa, lua leina tua lava o le tātou o Blue Heart. Ia o me sidi whaftai o le tātou te mafuta ma Flint. E le leia na mea whai ngaluenga te atu alfid. Anga le lei. Tuai le mafua vi ia le ali. Blue Heart a mei se tapua inga whaaftai. Torin Misa morning. Mount Samoa vi ingo le atua toru laina tua Blue Heart. Whaaftai tele mafuta mai. Limu fonoti. Fautua ali i talataina so i fua manuia, ma lor so i fua maua, lau a fionga tausala, ma na fionga tole foa, ai mai se le au fai ngā luenga lo fatu, mai au kilani New Zealand whaatai tele. Muni anga tele soti whaatai lo fatu ia o lua fionga, ai nuungu tole a foa whaapea fo i sunga ia Mike, e whaatai lo fatu fo i pa ia mawalunga o Samoa, ni Maleifua mai, ma le ala whai mai whanunga le lei, nei tai au fo ta lofa lava, ia ngalelei le atuai, wha ngā solonga. O le tātou pokalame nei aso, whaaftai tele lava muli anga soti manuia fo ilo waso. Joseph Leau, my best, whaaftai tele lava mo whaamanuianga tapua inga. Ia e meisel mafunta mai. Tai fo ilang o HRPP, e meisel tātou pokalame. Samoa, good morning, beautiful tausala. Morning, mauta o vi inga, tai au manuia, isi o tātou a inga. Laina Blue Heart, ia, wafo ile. Tāpua inga, ile lango ina, o tātou Blue Heart, whaaftai. Flint lifa, tā lofa, malone. So i fua manuia, whaalongolongo atu, au kilani. Tolu laina tu o Blue Heart, lango le tātou HRPP. Roy asu, tai au manuia, el pokalame Blue Heart, lango le tātou HRPP, whapea fo ile tina matua, le fionga i atuala Maria Play Clock, no worries tausala, ua le whaalawelave o te iloa, e pisi lava o lua, tātou wheloa i foi, i se taimi lata mai, lo fatele atu, vai pe fo linga mai ukoe ka liur, whainga malanga lo mtua. E anga ngei mea o lo makukua, e ngā makukua ale vave o la ko whainga. Aftai tele lava ni fina ngano malama ina wafionga tuala. Pea fo i process a langi aieng, fatalo fatu lua fionga. Ile onsai, famanuia tele le atua ia o lua laina tua Blue Heart lango le HRPP aftai tele. Fia la wia Arieta, lua laina tua Blue Heart lango le tātou HRPP vi ia le ali. Seu malo fereti funga good morning Mount Samoa vi ingo le atua. Whaatalo fatu lua fionga suafa manu malo. Yesu Keriso nei tai au fo vi ia le atua. E whaamanuia tele le atua. El porkalame matango fie. God bless. Alofa tele atu. Ia tasila lea lo matua wa alu le asto na yo. Whaianga kanga ese tausala na umawai atu nei. Ia lea la vai maalos. Ai peia wa maila na teine o whalua. Ia vi ia le ali i whaftaile te o tau tina mātua na Maleifua mai. Nei fo i tai au mātango fie. Taluai lea ua mafuta mai le.
fionga le tapa au faasina nei tūlau le tai au. Ia i le anganga whaaloalo to le afoa e whaafeiloa i atu foi. I la wafionga le tuia ana ave au malanga. Tama whaasau wa le tu malo. Ia o le foi na tu ina atu ia iau tonu mai pea. Ia o le whaululunga o le ainga malosi. Ane foi le fitalainga i la ulo le taulau niu. Ia president o sekretata o kalesia i. Ruti hio, ka koliko Samoa Ruti hio. Ia o le autustusi o le pule anga whaakatoliko Samoa. Paramata malo lava le. So i fua maua to le afua malo le usu. Fa malo fo i lawa fionga le tamai tai maota ne tai o matango fie. Ia te talitonu ia le sa tato mo fo se whainga malo nunga lei. Mo le po na po i o tato ala whae mai le fo o le tua. Tato talino fo i le matango fie o vainga for nei aso tato nei sini Australia. Ia lo whaatimutimu ne nei tai au. Ia e pa umalot ia timunga whapene. Ia umana tua lo aso ia le matawa ongai pesenga. Ia na ke i dawal kai au lua fio mai fo i le presidente ia po le prefeta a presidente Kimpo a po prefeta fo ia Kimpo na teimi te ia matawa onga le timu. Ia na saunua mai loa leo le tai timu o whaamonianga. Anga timu lava le lewa na timu a koe la. Kau kia nā mea, ia ta la make kūr wha iri ke minga saongi ia. A kimu whapeka i kala a kimu. Ang kimu aso muntai ta e whai mai le kimu le whamongianga. Tien ka mai kimu wa inu u. A koe la. Ia moni lei, pe whila ne tai au i sini Australia. Ia e timu roa mana tua roa te mina mata waonga. Pe te whawhangu mai a tau whina le mo whamongianga le atua. I lea tunu, ma lea tunu. Ia whamanuia lea tua le nā aso si o tātou tunu. Ma wa ngā me e le mpea nam e si tia una tai au. Tua tau nu o tu le la si singa le prefeta i Samoa. Ale e kāresia lau pa ia aso ngatai. Ia ai tupu si me whapena. Ale tupu leta te iei te tonu le malai te mina leta le matsauni mo le atape se o le whaidi. Ia pe maloso i fuamalangi ma lau sunga ni tai au. Tato tau whai whamalo i lea lofa ma lea ngai leo lea tua, lau fionga li tapa au whaasena, ia lea po ua mafuta mai Speedy News, good morning Mount Samoa, mes fo ilan tapo inga i se lau pasene mo le HRPP, ma le whaangiangia peo tanga vai stata ua tunu. Ia me se fo ila fionga ia matawheo ra mota Hilton, good morning lua fionga pele, tau talo ia manuia i le langona o le ia le court case a papastui ma le ala le pule i o pe fo i Veronica a Sam Yu ta lo fai lua fionga to le forma in u au le mai o lua ma lua la e au le lava fa na wa le tua fa tasi atu i Samoa i o na fa aptai tele ni ma futa mai le malo so tato watunu e ala tustusi lungo apio polinga. Ia tātou tau whai wha mālo i lea lofa, ma lea ngare leo lea tua, na wa fionga le tapa au whaasina to lea foa. Lea fo i ua mai fo i tala, ia wa fo i wha fonga mai, ia nei ta maa, ma le tāpua inga, ta maa mātua, ma tina mātua, ia e meise o paanga uman Mount Samoa, vi ingo lea tua, ia o le i tū lau e a whasfulu man lua i Samoa, ia o lea au mai e wha ai unga le wha masino pi, o pi. E sa o ale tala lea sa tātou tala noa iai ma bebesi ai se ilonga lava umal tala le tupe ia whatu a au mai le whaai unga le whamasino pi o pio ia o lea la tātou whaalongolongo iai ia po o hawinga o le nei whaai unga o le a au mai ia a mai fo i siu ia whaafitai lava o lea ua uma na tāpena se tātou au a inga e ala le seleni ia ekipi moku e se ali siu tole a fo. Ia lelei ia tulaga nae na mia lava ia le tatou faatoatoʻo lelei ia me se foʻi tamā ma tinā matua ia ua mo foʻi tala faasalatua ia masalo po nei ia matinoa ia leo te iloa o nei le afalasuma le lua ia la ua leu ai saunoa nei lo fioga tamaitaʻi ale mota ia o tatou faamasino piopio ia pe lea le tulaga nei ai ia tatau ona tatou faatuatua i le atua taun tātou
whina le tatalo mō tātou whamasino. Ia mamatalia fo i meni e ala mai ei le alofa malanga leo le tui e tātou. Ia e mo i ala e pio pe pio paha po le ala vare taunga e tau vai. A le tua. E mana. E mana le tua. Po le ale pio i whio whamasino. E tu ia le tua no na mana. E na umale o upu. Me la na e le tauna tātou whapea pio ma pio le ai. Tu so pio sa tani na. E te tauna tātou whātua i le tua. Moni. E ilo na mana. Whena me sea pio. Wa o tangata ni, no tangata whainga ringa. Na nofo ele nganga o le tiapolo. Ma le mafua ina tele whai unga pio lo tātou whina lea. Lo whapenana tu ina mai. Ia ai le tātou a ia me alofa tu pito mai le tua ia tātou ma le tātou pokalame. E le tātou ka mei mele kikinga e tuu i le tua. Nongo wingana ni whilaso ia tuu i le tua. Po le ale pio i whea manatu langa. A tātou whātua lava i le tua e ilo na mana e whai euna whasa oa mea ia e whai lava pio tali atu nai Alo, sa noa lau whiunga ta pau whaasina tole a fōa i oi. Nea tua lava ia na te sila fia lama mea uma. O leo whainga o la ulu. Ia e ati e sila lea tua ai mai se lava lau loto. Ia e whai tau lia uma i lea tua. Kamai so se kuainga mea te mawhau i ai, i mau whai unga se, mau whai unga pio. Ia ele ngata fo i whai whamasino pio. Ia o tātou fo i whai unga pio. Ia whai te tātou. Na ngalai sila lea tua. A whai lava ua pio ona o lo vai. Ia la fo i sila fia lea tua. Ai a whai fo i kia meo pio onga o wai manga o lavai. E ke kawi masui. Ia o lai sila fia lea tua. Ua ne ingalo. So se mea tātou te whaia. La e ati e sila whanga pa ia lea tua ai Mike. Mai se vi ingo lea tua tātou filosipi ai, man tātou awa inga. Tātou mana tua whaatasi ai, whai unga o le a au mai ne yaso. Ia sa o aile si koe inga, kere pe kiki. Ia tātou fia pea. Ia mai se pese Mike. Vingi atuia ilo tātou wali le atua mamana le tamasi sini lea malofa Matou te ifo atu mani ia loma malu ia whaafetaia le tupu awa whaafetaia le tupu ia whaafetaia le tupu Yesu Kerisa ole ano e toa tasi le tama imamoe ave ese a masala ale lalo lagi alofa maia te imato ia whaafetaia le tupu whaafetaia le tupu ia whaafetaia le tupu Amaia le file muio utamata ele afio ile tamata le tama ia taulia la mato molenga ia whaafetaia le tupu whaafetaia le tupu ia whaafetaia le tupu Uana o
Toi luas fulutasi minute ona tale o le tulai balu isini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na o tau whaafonga mai ai. Langi ina le au whaipese o le sino le fi le mu. Peo na o tau whaafonga mai ai. Ia tātou. Tu atu i luma o le atua mana ngā uma tātou te. Whina ngalo iai. Tali mai lava le atua ia i tātou ia so uma lava. Tātou te ole atua i lona suafa. Ia me se fo ili. Nei foi tu la tātou te le i o atu i le tātou māluta e au. Ia i lava le nganga whaaloalo. E fia si atu mo i lātou uma lava o e o loo mawhatia pēr ngase o le tino. Me se lava le tautau mia i whalaefu ma le apulpusia i tō whanga. Tono maota ngase. Tono o lawa ma maota. Ia me se lava ia le fionga le whalitua ia whai ai noa pope. Ia o loo mawhatia pēr i ngase o le tino. Me se fo i tātou uma. O e o loo mawhatia, ia ai leo maua tuato suafa, ia tātou tū whātasi i luma o le atua, tāle sanga i le au noa, lofa le atua, ma ia fōa i mai le mālosi, ia awawa i mai le aso ma le aso, ia e me se fō i le umia pēr o so i fua le malo le atunu, tātou lava ia na tātou talo i le atua, o le atua na au maia i tātou, o le atua fō i e toi avea tātou ila na pule whaito tāsi, Pesera lea mo le atua ilo whaanga mo o tau malava o e o lo mawhatia pēr i ngase o tino whamanuia le atua e le ngalo lava o tau.
So se funu male 5 minute o Natale o le tu lai valu sini au se talia. Whaftai tele lava i tatou insinia mo le vi inga o le atua, mo le atua ia lo faanga mo i lato uma lava, o e o lo mawhatia i ngase o le tino, ia ai mai se lava i le faletua ia fai ai no pope, ma manuia tele le atua mo o e pope, lango maluina, ia ona awa lofa, ia wafo i ta o tonga tinga, o lo o fea ngai pia ma o le faletua, to le fo manuia le malu tai au. Whaftai lewa mo leo noa, wina me lau whionga i te tamai tai o maota, whape nā o nā whai poi se maru whare anganga mō ta māma tina mātua ne ne tai au. Le aso nei le aso whā o Iulai, ne lua whi lua sumai tōru, e whamawina i re nei maru whare anganga ne ne tai au, e whape nā o na tātou toe mānatu natu ai pēa i a whionga pa ia le atua, ia ma whaala i au ai tātou ia tātou tua mau le whātua tua i le tua. Ai le watua la se upu nei tai au e mō whoiona o whātu lou le whio le nganga pa ia tātou mawhtanga le nei tai au mātanga o whie. Eo te whātalo whatu whoi le swafa manu mālo tō tas pa ia ta mā umar tātou mawhtanga ma tina. Whapena whoi le Maleifua mai sa mō whou i le tai au nei tai au whou mātanga o whie mai le tua. Ia malangi maina ia o tau le alofa tu noa mal manuia mai lo tātou ta mā, a toa i mai Jesu Keriso lo tātou alii, ma lo tātou whaola. O le tātou mawhau whaunga whaelanganga nei tai au, e whao tū lea o ni au wala e tu tupuae ai lo whaatua tua. O au wala e tupuae ai lo whaatua tua. Tātou tala noa i le whaatua tua i le nei tai au, e toe whapena na whaamalosia i tātou le tātou whaatua tua i le tua. Tasi e mea lofa tu pito le tua mo i tātou. Tā ua tele mo tātou a mese tātou tāpenanga lo iei nei. Ta maami tina o tātou tu svai tau la. O mō mai lea i le mareko sumai tasi. Alo na whai upo i lua se furu. Whaangata mai i le lua se furu ma leono. Wha mole no whiunga tamai tai mota pe whaina whungaina. O le tai au o ia ne ai lātou wa i loa le mati ua mango, e o lava i o naa. O na mana tu ai lea e Peteru, ua whai mai ia te ia. Rā pie, whaauta i le mati na e tu itu ia ua mango. O na tali atu leo Yesu ia te i lātou. Ia o tau whaatua tua i le atua, a wā e moni, o te whai atu ia te o tau. Ai se whai atu le nei maunga, ia si itia oe, ma ia la foa ina i le sami, ma le ma sarusalo lo na loto. Ai peita ia whaatua tua o ia e taunu ulava mea na ia whai atu ai. O na whai lea mo ia o le mea na whai atu ai. O le mea lea o te whai atu ai ia te o tau. O mea umalava tau te ole mai ai, ia o tau te talo, ina ia whaatua tua ia. O mea umalava tau te ole mai ai ia o tau te talo, ina ia whaatua tua ia o le a maua e o tau, o na whaia lava lea mo o tau. Whamanuia lea tua le whungaina lo na whionga pa ia le nei tai au. I le tātou tusi whai tau, i wa tātou whanongolongo ma whanongolongo pēa, i te leo temi, a mese tātou ta māma tina mātua, i le vaenga o le whionga pa ia lea tua. O le whiau nā mō tātou, o lo toi whamanatu mai i tātou nei tai au, i a tātou wola, whaatua tua moni i lea tua. O le whinangalo lea tua i a tātou maua, ma whaataleina o le tātou whaatua tua i a te ia. O le whasiri, e whape wheo na tupu lea mea. E ma whai whape wheo na tātou tupu whaatasi ae tātou whaatua tua. Whawhea na tātou tupu ae i le whaatua tua. O le ale winga e ma whai e tātou na whaatua tua o na furi maunga. Le ale winga o ia saunoanga Yesu i le whiunga pa ia. O le whaatua tua ma whai o na furi maunga. E ma whai whape whea o na tātou tupu ae i le whaatua tua. Ma neia pe a nei vaenga i e tōru te manatu tātou te tātano ai. O awala e te tupu ae ai i le whaatua tua.
no minga le ne tai au tatou umalawa. A wala ia tatou te tuputupu wa ai ma le whātuatua no minga ka ko whiola whātasi ma le whātuatua. Mua, o le atu I le tua ia sana fua I mai pēr le whātuatua. Tau tātou tatalo le tua fua I mai pēr le whātuatua ia tātou. Nonga lua ia tau lai atu I le tua e ala le sustai. Alona tolu. Tu ule fionga le tua I lo mafau. Nonga winga le fionga pa ia le tua lo tātia tia iai malo iai te tonu le whātua le la tātou tala no hai. Tu ule fionga le tua I lo mafau. Na whamamafa Yesu le tāua le whātua. Wa whaalia le nei manatu au tūni ni au wala e tuputupu wa ai le whātua ma le mafua anga e tāua ai mo kerisiano. E tu sai malo na fio whaalua mai na fasili e Yesu pe a sau le tali o tangata e maua moni ea e ia le whātua I le laulangi. Le luka na sumal valu anon whai upe valu. Ai se ana polo a Yesu I tangata whātua. Wa ta mai le e pelu e sumatasi anon whai upe ono. Ia I tātou le mafuaanga e tāua te le ai le whātua I le atua. Au noa ma le whātua e le mawhai ona whaafia ina o ia. A wā o le aluatu I le atua e ta tauna tali tonu o loo soi fua o ia. O ia fo ina te tauia mai oe e matua sa ili ia te ia. E whamoe moe le atua ia e tātou whātua ma tuputupu e le whātua. Ma awhai tātou te tali tonu moni le atua, ma ola e tu saai ma le nā whātua. Ona fia ai lea o le atua. Ma o le whamonianga I ai tātou, ai o le ai o se whātua, ma le tau lau e ola I le whātua e le fia ai le atua. Nungo winga, fia le atua pe a tātou whātua I atu ia te ia, whātua moni. E whānoa noa le atua pe a tātou le whātua atu ia te ia, nunga matua le fia le atua. Ai sea, a wā ua lamatia le mamalu o le atua. O le tātou whātua I le atua, te le ia, o le whawhia ina o le atua, pe a tātou whātua atu ia te ia. Whātupu ia ai le vi inga malona mamalu. Mua, o le a le whātua. O le a le whātua. O le whātua o le talitonunga le malu e lue le tātou talitonu I folfolanga le atua. Ioi. O le talitonunga le malu e lue lango winga matua le malu e lue lava. I le tātou talitonu I folfolanga le atua lango winga focus le lei lava tātou I le atua. O le whātua e awhia ai fo I polo inga le atua. Me o mai ei tono tuspa ia mai polo inga le atua. Tausi polo inga le o tātou whātua nama le tātou talitonu le atua. Tātou te whaatalitali I le whātuanga I mea e tau mai le atua I e tātou whaia ma le whamaoni. Mea na le tono le fionga pa ia le atua na polo inga. Tātou tausi ma le whamaoni. E whape whea la ona tātou whaalu maina le atua ono le ai o se whātua. A tātou le whātua le atua tupu le fasili whawhea la tātou whaalu maina le atua. Pe a tātou le talitonu le atua o le mea moni tātou te whapea atu le atua te le talitonu. La e whaia se mea whapea nā ia tia. Mau te le talitonu fo I se mea te whai mai ai. O aia toi ngalangona whapea nā. Ma o le talia le atua pe ai mawhauwhau whapena. Tei mea o I mawhauwhau whapena wai le talitonu le atua. Mai whapea I fwoi le mawhai le atua, mai le whai le atua me I te manao. Tei mea o ia o la fola le atua se mea, that's it, oma. Oma le case, nisi se mea. O folanga oma le atua le tono le fionga pa ia le atua. E tausi. Me lana e tā ua I tele, le tātou malamlama
i le whātua moni i le atua. E le ito i lala lava le atua, na te tausia an te wholawholanga, na ia whai e tangata. Ma o le aia whai a lava. O wholawholanga ma le atua na whai. Tausi lei e le atua. Ma nesi nana ngona ia tātou. Ia tātou tausi o tātou wholawholanga. Nongo winga o upo le atua, ini mawhai, le mawhai sesi o tātou, i te miwhina le whape tātou manatu. O, kaun kā upu. I kei kaia sōsōr kaun kā ngai le kaun kā upo le atua. Wa kako upu e aru koe, e koe savali e se ia upu. A o le atua, tausi ana wholawholanga. O le whātua se tasi, le ale winga o tū, o lo sa ili le atua ia i tātou. O lea e tali whenga i eun tātua o ina le awala e tuputupu wae i le whātua. Longo winga a whi e i tuputupu i fo oe ma le whātua. Ma nea ni teimi. A o tapena o tapenanga tamawhai tātua tuputupu wae. Longo winga e kupu. E le se me ke au oso mai. Tūlanga o le whātua mai i le whātua i titi i le whātua i te. Longo winga. O nalo tau mai ai, o le whātua i titi, e tuputupua se i o ina whātua, te e le whape ke au e oso le whākukuken, e a maka kwa singa mea. Pe a o le mta upo le whātua, pēnā o le jai ea pēli ai. E le ai, o loo whamanina mai le tuspa ia. E ei te keri o le whātua. Na whamataleina Jesu inisio tangata, o na aso i titi le whātua, ai o i aso e tele le whātua. Nonga winga, i le whape se me oso mai a hoso lo dungolo whakokua, a maka kwa ngai mea whaingo fie. Rakwa i ala ia whai karukus pai, rakwa le ke o wakua ke lei whahalo whakokua. Le leila o na whasiri ifo ia i tātou lava. Le ale te le o lo tātou whātua li taimine. Mo le alo tātou tuu, tō ina atu le whaatele ino le tātou whātua. E ta taun tātou maua le whātua tupu wae. E le ai se tasi o tātou wa lava i le tūlanga. Longo winga, te leo tātou lai i le o tupu le whātua. Ngā le kala ngoa le whātua, ai le o tupu. O le whātua o le tali tonu lea i wholawholanga le atua. O nisi taimi e tamawhai e tangata lotu e whaamalosia le whātua i no fuanga i le aini wholawholanga mai le atua. A tauno e whaapea mai se tasi, o le mātou tawhaonga tele i whafo le o mai le vai aso fou. O le a whaanenga ina mea pe a timu. A whai lava lo lātou whātua o le a timu, o lea ia whātua. O le ale tele o lo tātou whātua le taimi nei. Pe whapewhia fwoi o na whapea o tātou manatu. Whilawhila fo inga o tātou manatu o la au whātua, o le whātua i ngā ruenga, a whai o te whātua o te bauti noa o le au mawaina le nā ngā ruenga. Wai isi te mita te oa e tama whai se a palai se ngā ruenga, na ia lea lo whātuanga e te maua ngā ruenga. Ai ele ai se wholawholanga le tuspa ia, o le afo ai mai e le atua, i taimi uma le ngā ruenga tonu tātou te mānao e maua. Nongo winga, e i teimi nā e i kako ai kia winga le, e whakokua le kua ke maua. Le ia masi me tono tuspai o tau mai se me whapena. Pe a whai e tangata le nei au wala i whātua. O le a se lātou whai unga, pe a whai e le so longa le lei mea ia le lātou te mānao ai. A tanu lātou te whapea mai. O na sa le lava lo whātua. Ia te lena me sisi oi tātou, te latu loa e le mawan mea le na mana oi, ke i ero whapea, o le lava lo whākua. Io mea nā le tupu nei vai teimi. Pe a sauni ea le atua se siaki e na whātua, di iai. A ngā ina le tusi le tātou whaitawina le māreko, sumatasi, alon whai po lua la ma le lua whaa. Na whetalai Jesu ia whātua e le atua. A wā e moni o te whai atu ia te o tau. Ai se whai atu le nei maunga i sitia oe Maleifua le sami.
mai le masa salo no na loto. Ai tonu le atanu lava le mea na ia whai atu ai. E maua e ia o mea uma e whai atu ai o ia. O le mea lea o te whai atu ai a te o tau, o mea uma tō te ole mai ai pe au tau te talo, ia o tau tali tonu o maua o tau, o no o tau maua i lea. O forfolanga ia, a le tua e tau nu. Ai le ma whaina tau nu, nanga tātou te leo tu tupu ifo ma le whātua tua. Tātou te leo maua le whātua tua lea. A le e mwhain tātou maua. Pe o au mai ea i nei whai upu ia i tātou se forfolanga e o noa mani ana waa. Pe ma whai on tātou mauti noa o le afua e mai e le tua mea o tātou te talosanga tuai. Ia e iai se tātou siaki e ia wano whapena. O le mea mua se o tātou whaatatau i ni manatu i nei whai upu. A whai e le ainyanga waa i mea tātou te ole atuai. Lona winga e le ta taun tātou ma whaia. E le mwhaiwhen tātou ma whatia. Le winga a tātou ta talo e le atua. Ai leo ieiso anga waa i se mta upu. A le tali mai le atua. I le whese mea la tātou ma whatia ai. Wai le ingi tātou anga waa. I nā mta upu. A le whaatua tua. E le aise e tasio i tātou e fia e mawhatia. Longa winga. Kako umai mga o malo. Ai ka kalo le kua le ngionga o baa. Ai le amaya le kua ia oe. Ke ia le wai mawhakia. Le ai. I le whape ngā whaingo le whaakua le mana oi le tua. Nongo winga le aise tasio i tātou e fia e mawhatia. E mawhai o na mātou fisili atu. Ia aua ne i ai so manatu. Whawhi tāu le soifuanga maro loina. Wao nei wa o i se whalawilave whawhose. Aua nei iai se whawhi tāu li whalehainga. Aua nei iai se whawhi tāu li tautupe. Mātou te mauti noa mātou o langa e mawhaiona le ai se whalawilave ma le ai ni whawhi tāu li. Ai mawhai whapewhia. Wa tau mai e tuspa ia iai tātou o pua ngā e tele. Po toftofonga tātou te ulo tuai i le maha lo le atua. Ma e tele fo i pua ngā o e a mio tonu. Whamawina nei tono le ngā ruenga e se fumal whaaro na whaipo lusu malua. Ia por salamo fo i torsu mal wha alon whaipo sumleiva. Ni whape tātou o tele tātou tupi. Tātou tele o i nā pua ngā. Litio fo ia whaide tala e whaingo fie. Le kamelo na uru le pua le hawa. Nei lo le maua. Longo winga, o pua ngā ma whaafi tāuli. Ma me whape nā lo whetaui pia ma tātou yaso uma. O mea nā le maua le tātou wola. Le maua le tātou wala le malo. E le ia sesi e finale. Le o tātou lo nei tangata milionea. E le whawhi kauri. E me uma. A mea lea o mea tātou. O pua ngā pe whaila mea le tupu me nei tātou whinaunga ma le whainga malo pio o le whasa, whainga malo angsala. O mea e whina le tofutofuina i tātou. Pe moni le tātou a lofa i le tua whinau mo le ameo tono le tua. Ioi, e le lau tau mai le tusi o ngā ruenga e suma wha. Lona whaipo lusu malua. Ia por salama to suma wha. Ia lona whaipo. E le tātou te le ngā lue fua. Tātou te tī nā. Tātou te pua ngā tia. Alu tātou se leni pi on whaatino ino le aso tō nā iwa te atu. Le tātou te le ngā lue fua. Lai sila le atua. Ka ko ke ngā lue mo le ami o tonu le atua. E hala le tātou whaatutua ia te ia. Ma se o tātou manatu le soifuanga Iesu, e no waia ta talo i le whātu anga o kise mane, i le taimi lata mailo na whaasātauro. Pena ia maua ea se mea, ma mea uma sahia whina ngalo iai. Le iai, na tele i whaia. O le tuputupu ae o le whātu o tua o lo no winga, o le tuputupu ae o le talitonu e sili o na sile fia e le atua.
O le mea moni wa mai le tatalo a Yesu e whaoonga le lei a toa e muni e tātou. O lana whaoonga wanga wa ai upu tātou te whaitawai i le mareko sumatasi i le tatalo a Yesu na ia whetala iai lou tamahai a whai ma whai ia esele nei ipu ia te au. Ai aua le whai a lo loto a o lou finangalo. Mata iona e lua sumale ono al whai pato sumalewa. Sa whai a Yesu lan tarasanga o na ia tu watu lea i a ao lea tua le tamaa le mea o sila fia lon tamaa e siri. Whape nāwho i tātou. Tātou tatatalo i lea tua, te peo na tatalo i Yesu. O wha teita inga ni lei lea mo tātou. Ioe, uman tatalo i Yesu lon tamaa. Ia vese ni ipu e te au, ai aua le whaialo o loto. Ai whailo finangalo. Whape nāwho i la tātou. Te lea se ao onga mo i tātou. Se tūlanga tai tutusa. E sa o loto ke usiano e fsili atu i so se mea i lea tua. Wa i le se papu i pui, ima whea ne whai tatalo i tua i so se mea lava. Ai lisi ki mi whaangalo mafofau. O le tu atu i lea tua. Wal mele i tātou tele in tātou tatalo lea tua. Ai leo iau tātou mafofau. Mena le whai meite. Tu ato le fiong pa ia lea tua. Lo mafofau. Wa te me tātou te talo e tū la whae. Pei fo te talo le whong whitalai le whai te tātou te whanonga longo ai. E sea upo te talo i le tua. E se upo e whaatino au mai moa masile miole mbaro le tunu. Whape nan me le tupu. Le taimi na vai tasi. Wa tātou maramla mai na ia maua le nātarasanga. E te tauna vea o se vahenga o le finangalo poto a lofa atoa le tua mō tātou o langa. O le whātua tua e au fiai le talitonu e sile fia le tua le mea sili e tā ua le nā. O le tuputupu ae o le whātua tua e whaavai me uma folfola mai e le tua. E te tau o na whaavai le whātua tua i folfolanga patino le tua i le tuspa ia. Ma e te tau na tātou mauti noa o tātou manamlama lei i folfolanga. E te tau na tātou mauti noa tātou te le o manatu ua folfola mai e le tua se mea na te le i folfola mai. E te taun tātou maramlama i ana folfolanga i le talaanga wa ietu ina mai, o le talaanga lea o nana fuafuanga, ma le whamomuenga mo i tātou. E te li folfolanga manino ma whainga o fia na maramlama le tuspa ia, na i whaati ta inga ni o folfolanga, folfola e le tua i lona nu. O le asau ni e le tua o tātou mana onga whaletino ma whale anganga uma. Tu siele le mateo e ono, lona whai patosu matasi, pangata matosu matolu, pape na fwere salamu e lusu matolu, lona whai mua ma le Filipi e wha, lona whai upasu Maleifua. Nā te wha maina le ngā luenga whale nganga, na ia amataina i te tono ia te ia. Nā amataina i te tono ia te tātou le Filipi nā mua lona whai poe ono. O lai atu ina mai i tātou le poto o tātou te ole atu waia o tātou ola ai. Le Iakopo nā mua na whai po 5. Nā te le tu ua lava pe tu la fuina i tātou le pelu nā suma tolu na whai po 5. Nā te le whatangaina lava o tātou toftofonga i sili atu na i lole mbea e mawhai on tātou ono sa ia. Mua korinito nā olo na mtau pasifuru whai po suma tolu. O lai awina mai i tātou le file mu o le mafofau. O le Filipina e whaaro na whai poe fitu. Nā te whaamangaloina nga sala lava, pe a tātou sala mō wai. Mō Ioane, o mtapu mō le whai poe iwa. Nā te whaia ia mawhai on tātou tuputupu a e maa vea whaapeo ke riso Yesu, le fiso na e wha, lona whai upu e se 45. Nā te whaia mea e tuputupu i o tātou o langa ina iei ulelei, o le Romana e var, o lona whai upu e losuma e var. Wana nai folfolanga manino ma patino le atua. O nai tusi na lo whai ma whatai te inga tātou whasoa. O iei folfolanga a le atua. Le awala e tuputupu ai le whatua tua. E toru mea wa tau mai e le atua tātou te whaia. O se wha ama whananga le ilua a whaia na
ona tātou whaia o se mea ua polo inga ai tātou e le atua. O le tuputupu wa e leo tātou whātua tua. Tātou te li tau mawhauwhauina le nā mea mo i tātou lava. E te tau lava on tātou whaia le mea ua whetala mai ai le atua i tātou. Te leo mea kirikinga hinga i mawhauwhau. E sau mahani e lava lo whātua tua i le atua. Tuputupu mai lava. Se o tātou wawa aini a wala whaavai se tōru. Lo loto le tuspa ia e tuputupu ai ai lo whātua tua. Mua o le atu le atua mo le whātua tua. I whātupu ina pēlo whātua tua lo mwinga te tauna e o le atu le atua. E matua mamo mia lava e le atua no fua e maia i tātou le whātua tua Jesu Kiriso. E ala i le mana o le nganga pa ia o le atua. E te tauna tātou o le atu e le au noa ma o le nā whātua tuanga. E le ta tauna tātou manatu whāpea o le oko meki lava o na itu ina maia i tātou le whātua tua sili atu pe aha whai tātou te le o le atu iai. Tango minga, awini whāpea tātou e oka meki anga mei le tua. Le e te tatalo, e te ole iai, e te ole tatalo i le tua. Ona mai le iai te oi, e le si meki ia ua oko meki mai. O lo sila mai le tua i le telo tātou manao. E whātale ina lo tātou whātua tua. E fie loa e ia le tā ua o le nā mea i tātou. E ta tau la o na tātou o le atu ma le whātua tua. Vanga mua mona, vanga luna lua. Tau la i atu i se isu stai le atua. Ta winga i e tātou o si stai. Focus i le atua ma tātou si stai. Wa tau mai e le Iakopo e lua luna whaipusuma whaia i tātou. O usoe se ale a ngā pe a whai mai se tasi wa ia te ia le whātua tua ai le aisa na ngarvenga. E ma whai ea e le whātua tua o na whaola ina o ia. E le tāua o mene le ti tilin tātou no nofo m tātou te le mamlama. O se whananga le a whai e na te ono tātou whai o mea ua polo inga ailo tātou a tua ia i tātou. O le a tuputupu haero tātou whātua tua. Tātou te le tau mawhauwhauina le nei mea moni lava. O le ola whawawau o se mea alofa. Ai leo se mea e mawhai on tātou maua. O le ola whawawau o se mea alofa. Ai leo se mea e mawhai on tātou maua. Nau ringa. O le mea alofa o le ola whawawau. Ai le whapea whaingofianga maua. Ai o loo whaatali e le tua, ma sila mai le tua i o tātou ngaluenga, i o tātou o langa, o a ngaluenga. E au fia ai, le usi usitai, ma ola i a fionga le tua. O le tuspa i ele tātou whaitau ina, o iei ngaluenga ia, tātou te mauai le ola e whaavau. I le whai upula e sfumare lima, ma sumare ono, o loo lango ina i a kopona na whamtalanga e se whaonga ao ngā. A whai e le lavlava se uso po se tūwhawhine ma wali aisa na mea ai le aso ma le aso. A e whai atu se tasio o tō i a te lātou. I nāo ia ma le while mu, ia mawhanawhana, ma ia maona. A e tau te lia watua i a te ia se mea ao ngai i le tino. O le ale mea e tupu mai. E manuia. O le alale le o le nāmea. Wal te lea nao tātou. Ioi, mafi le. Whamanuia atu le tua. Nai le se mea vea. Lea te vai atu wā, lai fia au kangaka. Ana o whai o whamaunianga. Wai whamanuia aku iai. Ana ke loa, whamanuia ma ave se mea. Ioi, ioi mena le tau tau mai e. Esko ingo Iakopo ia i tātou. On te lea nao tātou. E whapewhia fo ili whātua tuana o ia lava. Pea whai ili haini ngā ruenga. E mate ia, whai upuna sumal fitu. Leai se au ngā o nā mea, pea le haini ngā ruenga. Lei se tato nau nau whapea, ia manuia le whamisinonga le fionga le. Tai sili a Dr. Tule e pamo le fionga le hero e la repuli. Leia se au ngā tato whai atu whapena, ai li haini ngā ruenga. E ta tau o na iai ngā ruenga, o a ngā ruenga. Nenen tato whaatinoa se tasi o ngarwenga tele le astona i watea nei. O lea. O nai se le ni whaatinoa i la whaamisnonga nei. Mena tau ngarwenga. E le nal tato whai atu. E a mama ka pua iaku. Le e ka kaunga e.
Le ala foi nai le mano lo ele tato maftanga ta mahama tina matu. E le o ngā upu e whai ngā venga. O le whātua tua na, o le whātua tua e o noa ma leo sustai o le pepelo. Ke le la o le au pepelo le ye. Nganga whai mei e ama. Ai le hea masi ngā venga o whaia. Ka koula, ka kou ki kau ka kala, kou sau ngoa ma kou whika lai nungo le ea. Ai ei ka kou ngā venga. O le mangei o le kusila i a kopo, wha mangaku ia ka kouku langa wha pena. Ia pewa umi e ale, tato whasoa ni nei tai au, e o teletono la whangata i. Lea sia o ngā tā ua mo i tātou le, nei tai au. Lea sia o ngā o folfolanga, e le in tātou ngā venga. Lea sia o ngā le tātou whinau le ami o tono le atua, e le in tātou ngā venga. Wā tātou ngā venga. O le tatalo whātawa nau le atua. Ia lo whangia si o tātou atunu pele o Samoa. Tasi ngā ngā venga. Tātou ia e marolosi. Ia iei me whātino ai. Peila o le whamisinonga le la lau neilo nei unga. Ia auni o tātou whānoa noa. O mea umalama mai le nganga o le atua. Tātou whātalitali. A mai le tari e le lei. Tātou fia. A mai le hanga. Tātou fia. E le o le muta anga lea o le tātou sabalinga. E umi tātou sabalinga. Iai uma mea tātou te talitonu. Tātou te maua i le ola e whaavau. E hale i pupo ngālo whia ngai ma o tau. Me se ata mamati nā. Ia toa le tai. Awana i esesi whanua noa. Tātou whātalitali le unga. O la tuina mai le nei aso. Mai le whamisinonga. Pea whai e tau nu. Whaftai mo le wanoa. Laua whionga tamai tai anota. Malo, tai lo whionga te pau whaasina mo le upu fola le ni tai au. Malu tai au, wa whaafonga mai o le mamalo le atunu. Me se lava i tamama tina mātua o e fia. Por kalame o le malu tai au. Mana ia fo fina ngalo asa pese. Ia e whātua i le ali i maloloa to atua ai aua le wha lango i lo lava tamai. Ia e manatua o ia i o wala uma o na whaatonu ina i le e ia. E ia lava o wala mi ia le atua whaatai fo i le fisosoani tātou malu tai au. Ia moni mwha maoni tātou malu tai au pe o na tāpena ina o le whaatua e mawhai ai mea o manava. Mai se vi inga o le atua i salani aila na fiong pa ia tātou whaasolo pa tātou pokalame i Samoa. Ooh.
te wo e ama Yesu, talu mai ana fea, ma e lai lona fi e mu. Ma e lai lona fi e mu. Ma ai lona fi le mu. Ma ai lona fi le mu. Luas fulu mane tasi minute ua te ai nei le itu lai balu isini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na fofonga ingna ile ekalesia Katoliko Samoa mai mali e peo na oto whaafonga fonga mai ai. Taluai le ua mafuta mai le ata noa le te sa ilungo le tata wana ata. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa i la wafionga le ata noa le te sa. Mahalo soifua manuia ni le itai au fau. Mahalo fo i le folau i langi mā. Mahalo le tautua atu nuu ata noa. Ia, e whapena whai ono toi whaatalo whātu i nei vaenga o le tae au. E lau sunga e nuu, whaatalo whātu po i lau awhionga to le fo. Ia, ma le ngata i leo le sunga ia Mike. Ia, le tātou wa se tolu lava mai sini au se tālia i lea tae au, ma lea tae au o le tātou polklame. A me whai le nei awa noa o te whaatalo whapitoa atuai nai o tātou tamā ma tina mā tutua. Ile ne foi vaenga o le taeao o lo tapu ia pea ia faiva o le polkalame o le moto Samoa vinga o le atua ia o whanga solo foi ia ile nei foi taeao matangofie o foi ina mai e le atua patalo fatu foi i tupu mai o le tātou tunu ia le ngata i leo o le tua matausi ia o le saiao o le malosi o le tātou nuu ia o lo o mai mo mai ma whaakongofonga mai le nei foi taeao vi ia le lofa maranga le rei o le atua, patalo fatu poi, ia i lātou o lo wha mafuta mai le tātou proklame i runga o penga tawhai langi, ia le api o fōlinga ia ma le YouTube i le nei tae au, tātou si whatasi le vi inga i le atua, i lana pule wha soifua, ia ua mai eilo tau soifua o sa mātou wola, i le nei foi vaenga o le tae au, whataro fatu mai ia pia nei, i lo tātou watunu, i le nei tae au, soifua manuia, anu to le fo, ma lor soifua ma le langi e mama. Ja, tātou tau whai whamalo i le alofa ma le anga le leo le atua, na u fionga le ata noa le te sa. Ia, le fo ua tātou wheiloa i toa umatu tātou malu tae au. Ia, ai ata noa pe ua mātou fia foi ina ua maua mai tala fia, ia o le a la wina i le aso, a mai le aso, le whai unga o le whamasinonga ua lewa o na tali ai le fionga le tai sili, ia e mei se fo i le tātou hero, ia e mei se le tāpua inga a tamama tina mātua, ia e mei se lava i sunga i whawhia ngai ngam whalitua o e tāpua i le whamasinonga lea, a lea fionga i le tai sili ma hero, ia o lea o maua fo i stala fia, ia ma ua fia fo i, o whaateleina lava le tātou mau lea sa wha ea i lunga o le ea ma penga te whailangi se ilonga lava e mai e al tala o le tupe whatu a au mai lei unga o le whaamasinonga ata noa te sa. Ia, mano, anu, i whaftai lava, ia pea o le langona le nā pe e foi e tarafau tae au nei, tele ana o langona o i lātou na mai mo le tātou tarafau. Ia o le tūlanga lea, le ua maea, ia ua whaafonga hoi tātou tunu, ia ua pāsia o le tala o le tupe. Lua afe, lua tolu, lua afe, lua wha. Ia, au le ua tātou whaalongolo, ia i le aso ananafi. Ia, lea o le au mai alo ma le whaai unga fo i lea ale whaamsinonga po le mataupu lea ale a fionga i le te sili sunga atu i le epa. Ia le ngata fo i leo le tō whai a limoni,
le fionga foi le auto studio le vanga fa pu fai le HRPP e pe o tulanga la na e pe o le van tala no ai I nei me fa pe nei ona o le tele o manatu yelo mai to le fo e le manau fia me e le manau la uli la ko ke fa sanga I matu le epa I le taimi e tala no ai e le tala o le tupe taimi tala ia o le tulanga na foi le po te me fitau I la le tu inga strategy foi le fa pe le ka fio pe ko ngar va nga se uma fa ko ka lu tupe nga mere ko le wa ke le nga sa nga le tu nu to le fo mai nu lo tala no ai e le se me foi le ke lo ko I lo fa il ka nga ale me nga le tala no ai o le tulanga foi le whaakaria se ka ofi pe kore vanga nga se mai el ka ko kalor kupe nga mai no le kong ia wai e lo tulanga tarfe nga ile na vaenga Maria la o tala wia wai o e tau na yei uma sui fai pule o le parlemene I to tonu o le parlemene teimi e tala no ai ia le faso soina o le tupe ale atunu ia pita iane ia le ua o le ua o mai a fo iare le ua umalo ia le fatua po atua saula I tua o wai o ila makalon ko fioso mai tonu ia manatu foi le aise leo o le tu malo le pa le aise leo foi leo le tu malo fale ata tolu I le talo le tupe lea na mai atu nei mauna tua atu foi le aise leo o ai foi o tu malo nei ia le fa ke ia foi au sa no nga atu le epa foi le ile aso sato le fo manu e na sa no ia foi ia le fionga te si ia o le we le fai unga foi le komisi foi le a fainga palot ia le la ku fa ka le tu malo o ai foi o tu le epa ma le ku malo o ai foi o fia me ia wa ia o le kunanga foi le mo ko o le mala ye ngi ko nga nei tu nga fai ia ai sa wal tala foi le ai no to le po ia sei fai la ko pe me la ia na tu na sta wai ma fa ma ni le fionga tu le epa sa no nga tu le epa le po le so sa ia le ai fo te mi le o tu ai talina talina fu fuanga e pe ona ia wa le wai lo ma ve ese ia le pensa no tu le epa tau fai ave ese le ia no folo nei tu malo ai ku fa kasi lalo le kumalo fia me ia fa pena foi la male le fionga foi le ia le fionga foi le fai pule tamai ta ile mai oi ali man manu le foi la tau fai foi e a foi kule le a foi le foi le tu malo ali man manu lai ave ai me fai pule te mine I lalo se si tu malo e ke loa kuai ke lo mamao kwa ka mo fainga ia o lo fai tau mo fainga ia o lo fai ai lo ni tau mo fainga le te kange ia pisa ai au mai papea ia o swinga le nei o le a fa per fainga foi le na ia mau fetu na I le ia le a fo ia tu malo palota taitas awa ia ulaya atonu fa nga mai le me foi le la la kiki ia tanga te palota ai fa fela fa le aka kasi le ua over male lima fe tanga te palota te mino nei ai se me o foi le se me o foi wa tava pe e ka kau komisi le address mo ia ku malo ke kele le ua ngi wa mai ai le lima fe anga ila pe valsera we pe fixera ia tu malo ia le fa ingo tanga te palot o issue ngai te tau ona ko ngale ona take care ia fa vela ia le wa ngai le tu malo le kiki ko ila lo le si ku malo le kiki wa le kiki foi le tu malo le fionga ia fiame ala ku vakas ia tu nanga na le fitau ia sa o altar le sanga ma fitau ila so na fifa me ke le kiola akele fainga
ke le fai ngā makai a re fionga ia fia me le ngā whai tausanga ne ke a kungi. Ia le ia sautala iai, le sautala iai, wa mel na e pule ale a fioanga ia man sa ore ainga. Ia ale, tu lango le nā hoi le, o saua na wha mataranga, ke le ia fianga le wha mataranga lea, le ki ola makanga whai ia fo ia matai. Ke le makai fia me ngā whai. Se lau i lima. Ngā whai kausanga ren ke a kungi. Ia aole le ka ke ngofo ala mo ka mawhau i mea whapene. E whakua alia e mai loa la mea whapene. I ol tūranga tonu ala nā rea e ka ke a fo i. Le wa ka mawhau i mengi. Ioe. E Maria ia polkiki el kako pungu ule mene wa iai tole po ma inu ule ne fo tai aole ile mata upule utatu mata ai ile tatu por kalamil ni tai ao tole po ma inu Malo lama le sa noai lau fionga le tatano te sa ia o te manatu o le atoanga na o mele ye temine o fatatali ai le fai unga le whamsnonga. Le nganga mau nunga lava ia, tau lava ia. O manatu tōtas. Ia umi le ola. Ioe. O nei mea uma e tau pule pule, ma nei mea uma e finawina o le ale mea. I le aia se ngā nā mea pia wala au lea tua ia te oe. Nei tae au po lewa yaso po le. E le aia se au ngā. Ia e mele sinin whingata, o le wala au mele tua lai a te ointa penanga sinina matanga. E mea te fuafua, e te lei loa lau teimi wala au ele tua ia te oi. Te vai whainta penanga le whionga te sili a Dr. Tule Epa. E tala noa lavana ia. E whinga le, e kaua i kongu le moa le ala. Wai te lei loa teimi wala au mai ai. E leangan wala au mai o le tua, o le sa e tautopu pelo lunga le tuspa ia. E le anga le wala au mai le tua, e le i whaia so whatu e senga i o mea se na whai, o whai unga se na whai. Le mena na le leke i tātou temi nei. O mea whina tua i ena manuia tele o mea whai. O le lava o le whionga pa ia le tua i tono le atunu. Wa whaali mana malama o tangata le tuspa ia, ai le ola ai. Le o tātou o lava i tu langa ne whai unga, le vinga no whamta langa whinga le atatanoa. Le o tātou te tali le whai unga le whamsinonga. Au le winga lo whamtalanga, au le tele ai le olai, ma an tato wola i le whionga pa ia le atua. O lewa na sa o ia tele o mea tato te whaia. Ia nau tato vai hei. Mo male lei a le whanutanga i le mosia wanoa le whionga le te sili ma le hero ia le pule. Aisea, o whai unga lava a nei tangata. O le mena le whaiatu i lau ama whawhau. Ia e, ta talo le atua e whapopoina le ola. Ia, nā teime te mauai le ola, ia e Samoa ai. E ne whai atu te wapeo te tau whaafefe atu tanoa te Samoa. Ioe. Ia mai lai tātou forfolanga ia nā whai le whina le whai le fast. E mai loi tonu, mai losu e su e uma mea ia na iai. Ana pono whanongolongo ai le pokalamele. Ale se wo ia. Au se lo fia ia Canada. O lo fia ia. Te fia ia e se foi le tamali i le tamwhai. Ia, la na o whanongolongo o ata la finale. E o fili atu lai a le sunga ia pulotu, sunga ia pulo. Fili atu lai le sunga ia lauri. I mea ia o finale o tangata, i mea ia o su e tusi ina mai su e mea ia meden tato tano whawhiai. O lea mo mana watu lisi 5 se lau wafe, a le fo popole miliona. Na tali le sunga ia lauri. Le ai o le 5 se lau wafe mo le na mai. Le wato e roll over e finale lau mo le miliona. Ia, ai tanu ai. Ona e lua ia company te tele ia mai su e menei. Ia e haru lisi afa i lesi, ai lisi 5 se lau afe. Ai lisi 5 se lau longo mo miliona. A le mea na finale na sau noai ia le finale mistau tupe to tono o le palemene. Ina fasile atu fontoe. A mai ni mea se fa po se tolu foi. Meni mea se tolu po se fa isu enga nei. A la fai mai. Ia la vatu le tasi. Ia le mlava lele i tia vea. Ia ausi mea. E mai se temi o la fa ngā solo. A le ho sau noa la au li anapo.
E nei ia ma se me o fai o la fa kali kampangia. O fa au kala le mamaro Samoa, le mamaro le tinu mata po inga. O fengi me fai mai lo su e kia vea. Lo su sa le nu fa ku do ko tia vea. O su el malava le o finale le na fai le o tia vea. Le su el malava le. Ale fai mai o kele lava mea ala va mo tu tasina. Ale sa no la au le na po. O le ala fa tali tau fonga po ai la a venga. Ese la sa ni sta tu pe pelo te tono al palemene man sa nuanga. O la fa nga solo. Mana wa su. Ale e mo fulaka ele ai ma se me o fai. E no mam lam fa po le tu no po fe o yen nga milionga pol meu. Waru nga milionga sisi me pol mea. E no mam nama le tu no. Vai nengi pepa. Le mera le tau ai tele le iai le fionga te siri. Ma le hero e lare pule. Ia le foi sa ta ma fai atu al HRPP. Ai va vau ma le fon whikalai pe pelo. Fon whikalai dea. Le mo mana fai atu i le te mutea. O fon whikalai dea mkwa le manguia. A maka mea lanka kalo pe pelo e le tua. Ia e. E o mea mongi anai nungo o puka whai nani. E fiwe mei whiaku. Mai lo ka kalo si whanongo le kungu. Mau whai unga e whai kong. E leo nga kusa. Mena na ia umi le ola. A mai le unga whamsinonga e leo tau unga na me uma atatano te sa. Oi unga e mai le nganga o le tua. A mai le unga ia tato fia ta mamati na au nge se vin me to le fua kau pe me fa. A sau le unga ia mawar toa. Ia mawar toa. Wa a sau le unga fa le mang ia ke wa fa ngong ki wa ma e fa le kongo le ai. A sau le unga po le lava le sau ai pa wal me tatou fa tai le tua ia mau le ola umi le ola wa tatou o le umi lo wola e te moni mawai me o le hao o ngai kanga ka fa ki apolo va pene wa ka ko ku wa puli ai ki apolo wa control tatou tunu e le fainga malo anga sala fainga malo pio ma le fainga malo soli fa vai soli kula fongo Samoa o le mea moni ma le whamaoni nei lumo le atua o lo kai kako e se whainga maroanga sala pio soli whaavae soli kulafongo ai whamaongia e le kako whamsiusiri ia tūlanga nei e tatou malamlamai e tatou manuia lava le tapua inga a tatanoa Alo le saunoa i lau fionga ta pau whaasina pia foi lau fionga le ata noa le te sa Io le fa pe mai ia le fina ngalo matafeo tatou va ai fo ia yuta na fa alata Yesu e tongi tupe ele ia nga ia yuta na tupe fa ia ko fo Mo ele sa no ele ia nga ia yuta nga ia o matu ata noa le fa kalse karia ku ia matafeo ele ia nga ia yuka nga ia yuka ia pena ngai tanto mama ai ia o te lo le vai ta pena te sauni te are fai mamuri mau yo o muni no ia pune lava oi lau teimi wa le te vai atu le teimi ne ia le o mai tato telefon ia mo so sa noanga ia na fa tale o telefon tato tau ma vai ai ese me ia le foi e mori mau mai foi le mato autustusi ia sa mo sorry fa interview wai ni le vai aso na te nei fa pe mai wa uma fa anu lima spulwa fe lima sela wa fe mo po e sa oi la ata noa a te sa no mai pe se sinta o te ta no ia sa oi la kala la un tu fa se si pelo e le pelo nga manuale sa no meta no o le mena na no ata Nau ata na po o le fai mai o le sunga e lauti o le ai lele i le yo mai ya a mai no le disi o tangata e finale o le asu e saunga le disi e whanonga no pa meo le disi le nunga upenga whai langi e la ve uma lama whai pule le HRPP e le o sawa i sunga e lauti a le foi la fai mai turo maulano e tu sa la sa nga tama turo maulano mala o mla lo mit fai mai
O whai mai la tole foa, whai mai la utama, o le tangata pepelo. Na te le mai tauina isi ana pepelo. Ale le ala na ele ino e tangata pepelo. Wangano pepelo na whai mua mua. O le sina mea whina le Alo turo. a tatanoa teka. O le si pepelo te le na whai la unia na po. Whai mai ia, o le purotu, o le palota atua tangata I whafo. O le hai whanga solo le. Mai e te tau ana whai mai sara taunuanga sunga launi. Mai te tau ana whaataunuina langa o mea le tono le manifesto ale vaeng whauwhai. E te tau ana whaataunuina. O le ala vai whanga solo. Ioi, au al popole. Sole, o le ala koe rua kausanga. Koe whai whāroka. Ala whai mai, au e whaataunu. Se a whai ene ma whai na whaataunuina le milionga. O le ala resi me mwhai toi whaataunuina. Sa noa mai lau whai tatanoa te sa. Mana tō fo ina saunua fo ia le fionga ia tu le epa fo I le polesa. E le saunua ina tu le epa initial recommendation ale al komisi. Initial recommendation al komisi. E whapawhala le ia le fufuanga le na tu e pālota mai tangata mai whafo. I le whainga pālota le la so ai a Samoa le lua fe lua sfuluono. O te re lola po pe me la fa ye le afo ye le saunoanga lau. Ya le woman sanu o tasi le recommendation le ai e re ingi si sa mo e fa kanga mai pa lo ka mai ye o I fa fo ye ku I fa pe mai pa lo ka mai ye. Yo lo no yo pa fa la fo la le na fo fuanga sa ye wa langa fa mai ya le manifesto. E o mai tangata a tangata anu Samoa o loa lalam papa au I whapo. E o mai whaatino na tō pālota hoi le whiwhiringa o le whainga mā loa Samoa. Ia le la le hei nesa recommendation. Ma o le recommendation fo I whamai I whapawhala le mea le na. Rono inga le se me tau nu. E le hei se me o le o mai tangata le mai tangata le whapo. O le manai al whasiria al sunga ia purotu. Pe la le fata pe wala te do la lo e purotu la va pe atu pe por mea po la tu atu wa fina na le wala ta mate so le a sa wa marka ma ro va mai e ta tau na fata no langa le kongon me se ka nga fa ka mai tau no ata noa ko kasi ala le si le tau na fa e purotu o afia e ato ai le tai miliona ai tu malo ia na wale mai tau atu o le walua e le ato le miliona mua e le ato le miliona lona dua ia o afia e lai ato ai ngai le ko sa wela le ai e mena o te do a uia e especially sa o lava ia se friend ya o le me fedo fam talanga fa le tata no mai nu o le ate fa no lungo pe fa langi mau a te whasilia tu ia lauri. A whai mai an mena tasi. Na waktu familio. Ki gaga whai aku po a whai a koe. La wa milionga o a nengi milionga. E mantua po ie. Mantua po tole fo ngā ronga I kumalo lava lewa. Wale kasi milionga e kasi kesi male lua. Milionga la wa. Ia ole. Peo tu langa ke ro fa telo I tu mano wale la va lo tala no pe ora va ku milion ora va ku milion e nango va I fa si silanga me matanga luengo tinam te mai tai o le si milion fa mai ale o ku mano ngi fa o le la ku fa ko ka milion wa ko ai ngal ko ka milion o ka usanga mo ai le ya ma se me o kal ko mai e le o ma ka usanga longo lu le foi la wakul ko sanga longo ko ya ka ko makai ku fe la po fe me ola pe a maka mai foi de nga milion ka la pe le usa le la ko ko set so milion ale wa ya le kai kai nga ko el ke le oi foi yo ke le foi le ku malo palo ma nei tele o te fia lava pe a le final le fatata noanga le sunga ya pulotu malauri e fesili sa o lava ia e sunga ia pulotu al mela te fe o fesili atu lai tu langa final le lima sful miliona ma le tol sful miliona na ave le malo ia e ki grey ale na ave le singa le e tinana to fai atu le tu no o singa e pidio ngea e midio ngea a fe mela fa fio tu le na tol sful miliona al ka malo
le vinga na fesili I na isi la fale fina le tan malo fisosoan ala fa mai la oma na me ia fisosoan ia ta lova ona me foi na le tulanga le fale ngole le penka le atinai le na fai fam sinonga ma ia ta te fia fa longo pena avese kai 2 milion na hotel me ta te fia fa longo ai te le lola mo mana fisosoani e fia do po fisosoani na po ni fisosoani na le me wa ave nei tolu se 4 milion i le sanga milionea manai inga Samoa le tama fai la to ole matua te le me la lea tato tatalo ia umileola ia to moli mawina le fai le unga o tangata pepelo pe o lauti ia umileola e tuaia ai fai mai ata tanoa ia umileola se sila ne te o va mena vala le tua de ai me ia o le ala vo mana la to fa sa tolo le fionga te sili ma finale malar pule le ala vo ia mai nei le unga mai le unga fa le tonu e to apil ina mai foi leo famsino palange ko ya o kasit kako famsino sit ya melade ya to apertai awal pole ya talatu na atatono e peloni kako lauti ya malo lava malo ya tanto tantaria ya le fai unga le famsino ngai le fo yaso e longa e fai ngo fi awai ia ho yo la vai pe lava fa matalanga I le fa masino pe ale tau mai ale nei fo ia so what tau na fai le fa unga le aso nei le o man sa no mai mai le aso nei le fa unga o le longa po le su nga fai le mata upu le nei ale fa no fa longa na po le sa no nga fo ia la uli tole fo sa eko mai fo I le sa no nga le fionga le I te mai tai pare bia. Ai pela le fai unga fam sinonga nei. Ai foi nisi mata upo tu lai mai tua. O no winga la, o le ala wa ya pa pero lo manat. O le ai la o fo yo tu langa la nei. Tu langa le nei. O matua mauti noa ya I le mele o lo anga ia le vaanga fa upo fai le maro. Ele o mana o fo ile o le lava they keep e tau mawhai pe lava e tinai lava ia le ava noa o le tai o le tuangai ma le whai lau tusi o le tuangai e o mai e whaarisola manatu I le fono o le tātou atunu le mea le nā ia e hafo I o le tau whana tanga ia le fionga I le hafo I le tamatai pāne mia ma min staula na kapeneta I le tūlanga lea o loo iai ia la e sa no foi tore foi tu langa o ia le a foi le fonga fetara I le fono tau mawhai mai sui o le HRPP ai kau mawhai e poloka o le ala le whaaringa o tā ofi sa o loto lo iei tono le tātou parliament rono winga o le eska ko kem kalas o le esta tu tem kalas le ala bana whaali mai ai le mena tupu ina ua tulai mai le whainga mā loa le ale a foi le whātua I le tuobutas o le eska ko kem kalas le esta ko le toe mauska ko kem kalas wa wo ia wa tau fia wa le mawhai na saunoa whai pule o le HRPP I to tonu le mauta fono le parliament usaranga le whaafolinga lava le mele o lo kule I mai anga ko ke vai ko anga kalango mai lungo le kiwi ia alfa le lavela e ka ka ke lolo e waku lo se maka upu ko le o a fie mano kauf e o lo se maka upu e kauf longo winga ia ua ia to le fo manu leska ko kem kalas o le leska ko kem kalas o le mela le na no wai o le tangata ia fo I o le kanga ka kaufia le mele o le fam sinonga o le fam sinonga e al fa lavela Wale senga yo ingal fam singo ko mfai e lo watel tununga na to le fo wale ai mase se fa ai unga fo ngale independent ale fam sinonga to mfai on fai ia
ono tālo whai le tātou tunu. Te lo ta māma tina, sa whaia le mea moni, whaia le mea sao. Tau tatala I upu moni, tau tatala I le mea sao. Ia le lo kula I mei loa I le whai ngā mā lo le oie. E le la whale tonu o tūla I mei tonu tātou tunu. Awa le mea manino a ia tole fo. O le aise tuto o tasi. Ma o le aise ai ata tau e whaade. Le fina ngaro le tangata lava ia male whaipule lava ia. Mo se le leolo nei tū malo. Mo se le leio le tātou tunu. Tūlanga na lo whaanoa noai. Ia le whaatamu engo le tātou malo lo ia te mire nei tole fo mai. Malo, ia o le whanonanga na, ia ta waia, pea na whai atu le porosanga le amtanga lava, ia umi le ola, ia maua le ola, ma ia umi le ola. Lewa tātou le vai teimi o le tupulanga o le malama, ia umi le ola. O ia mea uma lava, e ei ono tau unga, e le ia se mea o le aru pea whapenei, o leo tātou wawai, wawawea na o mai. Sau noa foi le sunga ia la uli, I le tulanga na e tasi ana po, pea, o le foi wa isi meu whapopo. Ia, tato wawa ai ale sau noanga atu le epa mai le amatanga, le si aso na mawhata tanua ma le whionga te te siri. Na o te wele o ulu lana sau noanga lea, mai mau si o tato atunu, mai mau si o tato malo. Pe fina lo tilo le toe ina, le te leo le mele wa, ai tasi al lango mate, kasi al lango make o le sunga ia laudi, o le lango make le, le foi le na sau noi foi ia na senga ai nu le so nafi o le mele na fa pe mai ia nisi o finale o fai atu ia la uli ia finale ia fia be ana le ia u tele pale bia e fa mai fia be ana le ia o le malo ia e to vanga ia ale mele te ma fo fa finale ata notesa pe ana le ai e tasieta unga e soli whaavae to e soli tu la whanonga winga e ka kauanga wharpui fia me malauti. Malako malawa ia le fast. O le mea whulea nā o lo whetongi ia e whaapea la to manatu. Ona o le popole. Wa ato e tu lai mai le vanga whaapwhai le chapipi. E ave ma wharpui. Ioe, lango le unga na. O le unga e ka kaunga wharpui tangata nei o solia whaavae o Samoa. Ioe, o le unga na. Pea tu se situ la e pea le malama le soli whaavae so tu la fono. O le soli whaavae so tu la fono. O tangata nei e ka kaunga whalpui uma. Awa sausa kiu. Whai le whaupunga. Whaonga. Ia lea leo kako wo ai lalo I kangaka whalpui. O le kako palemia o le whalpui. O le kako miska umai whalpui. O kangaka whalpui. Ma lea e whia kako mano. A mga ona se challenge le pula ko le foa. E o le ko fai kau faleli unga. O sol fa vai sol pula fonga o kau unga o falpui. Ya. Maka nga kere mele ka ko le ka ko ke ka joka ko ka falpui. Ya fa mga ko nga lau piko. No te sa mal fa lava. Manguia lava no fiu atu matala tu aore. Ya, ta na to le forma no mo le no fo I le nika ya. Ia, o nao le wa foi wa o tatu teimi tatu fa mama e ia tatu felo ia le aso tai au. Ia fa pena na family ia foi le tua I le tapo inga foi. Ia ale mamalu o le fa le tu ia le HRPP ia mo na sui lango umala vai Samoa ma tunu e mamau. Ia tau ia na lo fangia le tua ia mo se fai. Ia mo se fai unga file mu ko ia le matau ko e pe ona fina wina. So mai ai le a fo I le masina fo. Ia ma le matau pu fo le a si a le tina fo le sa via ma lo ia si le tato tunu le utu pa longo pa pe o le masina fo. Ia la to fo ngai nai fo ia le matau pu na. Ia ai mo le nei temi fa malu atu tato tunu se tala le tau tamari I lau pa ponga mai. Ia le ngata fo I le o se upu le tonu. Ia a mangalo mai ele au ona ia ai o te whātua wha soifu atu I le pa ia maurungo le tātou tunu I le nei tu la o le taiao tātou tue whailoa ia I le aso a taiao ia I le tātonu fo'i o le aforiva I le aso a taiao ia le whatala noanga ma le awhionga I le teite sili sunga tu le epasa I le malilangoi te whapopongo le tātou porkalame le aso a taiao mo le nei teimi manu te le ina le whaasausonga ia ma le
mai mo fo ia le tātou tunu ia ile nei fo ia soto aso lua ai fa soi fo ia tal telefona mai no pa soi fo Tanoa. Ua toe 5 minute ona tale o le itulai vai sini au se talia. Vai mai le fionga le ata noa te sa. Moi. Ia ona fia awai le lawino le. I unga le au mai o le unga le whamasinonga. Ia taluai lea ua taunu umai tatou talafou. Ia pue se taimi ia ona tai natu leo tatou talafou. Ia ai mai a maua le maut Samoa vi ingo le atua mori whaaptaitele. Maftanga nei aso i lungo apio fōringa whaapea fo i le. Na sina mea lea pinalea e li whai matatu pokalame. Ia, ne whai mai matuwasenga ia amtuana ia wapinani amtuana e whai mai ia e leo o li mani manu o whai malo kika, o kusariku malo o whai malo kika. Ia mole sida, mole whaafunga anga ma manu le tunu. Ia leo le tu malo a le ali mani manu o le tu malo si tina ia ai mano ki le fa pela tu fatasi malisi ya tu nanga na ya ai man wi la van le ya son mat senga ya tu o tu ya tu ta ya ma lo la va le fa so e lungo tato mafta ya ai me se fo i ya le nunga le YouTube nunga le Facebook fa tai mo to fina ngalo ya telefo o to la ngona ma wai fo i manatu nei fa man wi le atua ne ya so yo na faiva matiu te fe nga yai ia e mai se fo i mafuta mai o le atunu i tono o whare whai ngā duenga, malunga le ala tele, le whemori mori tai o whanau ia o onga, whamanuia le atua, ma pui pui, mai whai ngata o ngā duenga whai o le nei aso, ta pua i ngā mātua i maota malawa, ia au ma le atua e manuia ai, ma fia i fo i o tō waso, tātou whiloa i le itu lai ono a tai au, nisi whapoponga o le tātou pokalame, ia ai whaafonga mai tala, ma le ata noa te sa, ma tātou tau mawai ai whaasoi fua ia Samoa. Whiwhia lawa o te whaatalo whatu na newa hanga o le tai au i tātou talafo mō le nei aso, au ina atu le lango mai e Miti Edwards mō nalo i Melepone i au Satalia, Paula Banks, Masina Ray Burton i Christchurch i New Zealand, ma whawhangu le ala misa i Melepone i au Satalia. O fata ati e sele so sa iete a fo mai a Samoa le lato usolte le anu tu e amataina mai le aso a mata o le masina nei o iulai lua whilua tolu le aso whareile lea. O le nei iso le te ena i o ina e fo mai ngā luluei na o le valu le tai ao e o i le whatolu sa fulu i le fiafi ma o le ale ai se overteimi po se isi lava ngā luenga e to e whaia se ia tā le valu i le isi aso e so ai. Saunoa le presidente o le asosi, Dr. Taulele Usubai, Titi la Mese, o le finangano le asosi e whaia se te e le whaapea ua mana na o e si o lato tongi. Ai o le lato talo sanga i le malo, e tu watu se teimi, se ilui nai, ia le ofo le malo i whaamanuianga mo sui o le asosi. Ma o le atulanga i le iloina o le ofo le malo, o lo whaatau teia i le teimi nei, ai le toi foi i le malo mo le asosi a fo mai i le taiminei. O se si foi mata upu e pe ona saunoa tau le leo sumai o le faa wau mea o tana noanga le lantou asosi ma le pisa si i le tele o mata upu e te tau na whaia i aini whai unga ai le te tau o na wha tope topeina o na whai. O se si foi mata upu e mo i lantou o lo whainga luenga wha konkarate lea foi o le a maua se pasene o overteimi e le ima saniai i tau sanga ua tuana i atu. E le o iei se isi mafua anga o lo fatua iei su enga le matanga luenga o leo mawhane pui pui e le mata upu lea na tua iai le li whaifi au le whakasai le fioanga le tui sa vai e le tua inga o lo na whaia leo se veo so inga whaasoli tu la fono i se teine titi se fulu lima tau sanga o lana ulotu tuso le lua le tolu vai aso taluai. O le nei mata upu o whaatu lai e se ai e le fioanga le ainga o le teine titi na fia ma ua watatala i fo i le whengai ngā le whaifi au na fia ma le fioanga. E le teimi nei o lo wha ua o pea iai su enga leo i lea mata upu ma o lo maua e telefou seisi filangalo e ui na toe fo i le li whaifi au mlona ainga e wha wau le la ngā luenga i le tui. O
o le tēnei titi nā fia o lo i lalo nei o le wa'inga le ofiso to manga moe popua ngā tia o lo ofesili ngia ai foi e nisi le mafua anga o whaatula i ai fua e le afio anga le aingo le tēnei titi nā fia i le mata upule nei. Ua whaadia manino mai le tamai te minsta o le matanga ruenga o whaamasinonga mata upu tau le whaamasinonga mata mua wa sati pulufanga. E le aise tu la fono i Samoa e mana o miai le whaamasinonga soli ngā tu la fono ma mata upu SS e tatau wai o na whaatapula le teimi e tatau wai o na whaia na whai unga ma whaalau e tele i mata upu na te suesueina. Na paule whaamasinonga o lo iai na teimi whaatapula o le whaamasinonga leo whanua masuafa o mata upu a lea whaamasinonga a maea i le suesuenga o na tuu mai leo le iwa se fulu aso e toe ilo ai i ali i whaamasino i a latou whai unga ua whai o na whai loa leo le latou whai unga. A uma o na lau lea whai unga na tuu awa noa fo i leo le whaamasinonga pe whaulu sa talo sanga apili le whai unga ua uma o na whaia. O lo tuni mata ia pea e le atu no ule whai unga o le whaamasinonga mawulunga po a whea o le a whaia i se whai unga i le mata upulea na whaamalo lo le tu mawai i le pāle mene a Samoa le taitai o le vaenga whaupu whai le HRPP po le taitai foi leo le tuangai tu le epa saile le mali le ngoi ma le whai lau tusi ao leo le pule rimoni a yafi mo le tolu se fulu masina i tua inga o le hae le tui le pāle mene. Maua mai nei o le afo le se fulu lua i le au uli o le so ua whaamaoni mai o le au mai ai le whaai unga le whaamsinonga maulunga i le whaamalo lo le tu mawai o tui le epa malala i le pule mo se teimi umi mai le pāle mene. Ua whaalia fo i se taofi o le to'atelo le au langolango le HRPP i le au mai ai o lea whaamatalanga ana le pasia le tala whaatatau o tu le tupe le pāle mene e le ngāo ioi le whaamasinonga maulunga e a ngai loe au maia lana whaai unga. Na whisilingia talafaupe a mafua i sea ai manatu nisi o le au langolango ana le pasia lava le tala whaatatau o tu le tupe lua afe, lua tolu lua afe, lua wha e le au maia le whaai unga o le mata upu e le whaamasinonga. O le tala whaaiu, na whaia se whaai unga le whaamasinonga i mulino ua tuane ai le lua vai aso i le tamaita i loia ua tōwhia nei e tū lai mō malele a tofu paulo po o king whai popo. O king whai popo ua maea o na ioina le whaamasinonga lo la a wai lea ma le mai whaioso e whaia se tau pulpulenga e tangata walei nai le sa avea mua ma pale mia o Samoa tu le epa saile le malila ngoi. Pei tai ai le tu ina mai le whai unga le whaamsinonga e toe tāno sanga ki whai popo e fia sui lana loia ua le toe manao i lana loia sa tu lai mo ia. Samoa le avanoe toe sa ili ai sana loia ma o le toe tolo po inai o le lawina o le whaasalanga o na se i maua se avanoa o le tamaita i loia ia Muriel Lui mo ki whai popo ona fato a laua i loa lea o le whaasalanga e le whaamasinonga. O le isi ali Samoa lia whaatasi i lea tau pulpulenga o mae o na whaia whetuna inga e toe whaafoi mai ei mai au sa tālia na ngai ai loa manofo ai a o le isi o lo tuli lo na whaasalanga i le whalepui tan malala i le mata upu lava le nei. Nisi nao telefo le nei tae au whaafatai le whaafonga mai wheilo i foi i le aso lulu i le aso a tae au ai whaaso i foi ia. Let's all
Yesu, awa